Sa bula vinaka tale mai, turaga kei na marama, ga nomuni itokani Boni na Oro. Tou tu ga na yakavi vinaka nikua. Tou tu ga kei na taubale. Au lako sivita sara mai na vunikau qo, qo na vu ni plum. Dua na mataqali vuata, dau laukana tale ga. Da raica voleka yani. Qori. Au raica ga na vu ni plum qo, nanuma sara ga na gauna ni vuli Saint Thomas. Qori ga o ira na bulumakau mai Yaqara. Ka vei qase, nomudou yasayasa qoi. Nanuma sara na gauna ni vuli Saint Thomas. Dua kena liuliu qori o Kaveqase. Dua gone ni recess, gone ni lunch. Me dau, keimami dau step, dau lai beci bair. Na vu ni plum qo, nanuma sara na gone ni beci bair, gone ni recess, gone ni lunch i Saint Thomas High School. Dua na gauna ya, kena liuliu tiko qori o Kaveqase. Sa loloma tu yani Viti. Moce.